kasih yang berhormat Sibu. Seterusnya saya ingin menjemput yang berhormat Padik Buntar. Sila, 13 minit. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum. Tuan Speaker, sekali lagi saya diberi kesempatan mewakili rakyat dari Parit Buntar dalam membahaskan bajet kali ini di Dewan yang mulia ini. Saya amat memahami apa yang telah berlaku di dalam senario politik tanah air. Kadang-kali bukan sahaja memerlukan sentuhan, sembuhan secara politik. Kita juga harus kembali kepada sentuhan secara spiritual, supaya kita ada satu kekuatan untuk meneruskan perjalanan yang panjang ini. Izinkan saya memetik ayat Al-Quran yang kita kembalikan kepada segala apa yang berlaku ini kepada Allah, Tuhan, bukan sahaja mencipta manusia, tapi juga menguji manusia dengan berbagai ujian, termasuklah pergolakan politik dan sebagainya. Allah berfirman, "A'lamu anna Allah ala kulli syai'in qadir, wa anna Allah qad ahata kulla syai'in ilma, wa ahsa kulla syai'in adada." Sungguhnya aku mengetahui bahawasanya Allah itu ke atas segala sesuatu itu menentukan segala-galanya. Dan juga Allah melingkungi dengan ilmunya segala sesuatu dan telah pun membuat perkiraannya dengan perkiraan yang teliti. Dan Speaker, ayat ini seharusnya memberikan kita dorongan di sebalik kedukaan kita, sakit kita, melihat rakan sendiri mengkhianati, langkah entah apa yang dibuat. Saya nak sebut nama dia tu pun saya tak mau sebut. Sakit hati. Sakit tangan boleh diubat, sakit hati ni siapalah yang tahu, Tuan Speaker. Kalaulah tidak ada sentuhan rohani yang besar mengingatkan kita bahawa ini ujian yang semuanya telah dibuat perkiraan. Namun demikian, saya tidak mau menjadi mereka yang hanya menyerah kepada takdir. Karena kita juga dituntut untuk melaksanakan sunnatullah fil ard. Perkara yang memang menjadi tugasan kepada orang-orang yang berkuasa dan kita di dalam arena politik ini dituntut mengikut sunnatullah, yang mana ia merupakan prinsip yang perlu kita menjadi hamba untuk menjayakan prinsip itu. Bukan kita yang jadi tuan kepada prinsip, tapi hamba kepada prinsip. Hamba itu saya sebut sebagai ianya juga adalah perintah Allah, bukan daripada manusia yang menyatakannya, seperti soal menegakkan keadilan, memberikan kebebasan, kesaksamaan. Dan kita seharusnya bukan sahaja sekadar mau digelar sebagai wakil rakyat yang berhormat, tapi kita mau menjadi wakil rakyat yang berkhidmat kepada prinsip-prinsip ini. Tuan Speaker, apa yang menyedihkan kita, kita menjadi hamba kepada kedudukan. Kita menjadi hamba kepada kuasa. Kita menjadi hamba kepada kepentingan diri. Bahwa itulah yang matlamat kita mau, menjaga diri, menjaga kepentingan, menjaga kedudukan, menjaga kuasa. Ini sudah terbalik, Tuan Speaker. You are not supposed to be like that. Dengan izin. You are supposed to be the servant of the principle. Perlu kita menjadi hamba kepada prinsip. Bukan kita menjadi tuan kepada nafsu
tuan kepada kedudukan, tuan kepada kepentingan. Saya ingatkan kepada diri saya dengan penuh rendah diri. Rakyat di luar sana memerhatikan kita. Jangan sekali-kali kita menganggap apa yang kita pertontonkan kepada mereka itu seolah-olah tidak dibuat penilaian, Tuan Speaker. Setiap tindakan kita diberi penilaian, dan saya tidak tahu apa lagi yang harus saya katakan kalau seseorang itu sudah tidak ada lagi sifat malu untuk menyerlahkan niat asalnya. Apa yang ada pada orang ini? Sebab itu Nabi SAW, Tuan Speaker, saya ingatkan, idza lam tastahi fasna' ma syi'ta. Jikalau anda tidak ada perasaan malu, kata Nabi, ayo lakukan, buatkan apa yang kamu nak buat. Because you don't have any more shame. Dan tidak ada aib dan kemaluan. Kemaluan ya, aib ya. Yang paling besar, malu yang paling besar, ialah apabila kita di kalangan orang-orang yang berpolitik menjadikan kedudukan sebagai komoditi untuk kepentingan kita, lalu menjadi hamba kepada nafsu serakah, yang mana kuasa itu kita jadikan sebagai satu matlamat, tetapi bukan satu wasilah untuk menegakkan prinsip yang telah saya sebutkan tadi. Rakyat tidak jahil dengan semua ini. Bak kata pepatah Melayu, sekilas ikan di air, sudah ku tahu jantan betina. Tak perlu kita nak memberi alasan agama dah, susahlah. Oh ini kerana Melayu. Oh ini kerana Islam. Tak salah. Pepatah Arab lebih kurang sama macam kata-kata pepatah Melayu. Al-labibu minal isyarati yufham. Kalau tak faham bahasa orang putih, kita cakap bahasa Arab. Orang yang cerdik melihat isyaratnya sudah dia tahu. Samalah. Ya. Sekilas ikan di air sudah ku tahu jantan betina. Kita jantan kah? Kita betina kah? Kita guna nama atas agama lah kunon, guna nama lah atas bangsa, silakan. Tapi jangan lupa, sekilas ikan di air sudah ku tahu jantan betina. Kita dibenci, Tuan Speaker. Kita dimomok. Saya rasa Tuan Speaker juga mengalami pengalaman yang sama apabila turun di bawah, mereka kata para rakyat, kata Allah, orang politik ni sama aja semua. Saya rasa itu isyarat yang tidak baik. Kalau mereka tidak lagi dapat membezakan mana yang prinsip, mana yang tidak prinsip, mana yang benar-benar mau mempertahankan prinsip, mana yang menggunakan alasan prinsip tapi untuk kepentingan diri, itu sudah bahaya bagi saya. Dan inilah momok-momok yang kita dengar, dan kita sudah menjualkan prinsip dengan harga yang murah untuk kepentingan diri kita. Nah, menyadari keadaan ini, Tuan Speaker, dengan penuh rasa insaf dan memahami denyut nadi rakyat di bawah, maka Pakatan Harapan telah mengambil sikap untuk membetuli keadaan jika masih ada ruang masa dengan menandatangani perjanjian MOU dengan Perdana Menteri bagi membetuli suhu politik dengan apa yang kita namakan sebagai MOU berprinsip. Tapi dalam pada harapan kita ke arah itu, Tuan Speaker, pepatah Inggris pula menyatakan all habit dies hard. Perangai lama susah nak buat. Dalam pada kita nak selesai, bagi suhu reda, nah kita dibalas dengan pergolakan politik di Melaka. Tidak ada kena-mengena dengan kita, tetapi terpalit lagi satu persepsi bahawa orang politik ini tak pernah mau belajar daripada apa yang berlaku. Maka kita akan terus dimomok.
Tuan Speaker, saya rasa itu sebagai satu ingatan kepada kita di sini, walaupun tidak ada yang mendengarnya, tapi akan direkod sebagai satu rakaman mau kembali kepada tujuan basic utama kenapa kita menjadi ahli politik dan menteri maupun ahli parlimen. Itu go back to the basic. Dan kita kena harus bekerja ke arah tersebut. Tuan Speaker, bahasa berbaki ini tidak cukup kalau saya tidak menyentuh isu pentadbiran Islam. It's so close to my heart. Dan kita tahu Islam sebagai agama resmi persekutuan. Banyak isu-isu yang dijadikan sebagai alasan. Itu saya ada satu pantun di sini, yaitu mari kita melestarikan hutan, hindari kita dari berjiwa lemah. Nama timah jadi sebutan, kusangka Kak Timah, rupanya biji timah. Jadi pentadbiran Islam harus bebas daripada tunggangan politik. Kita sudah melalui pengalaman pahit manusia-manusia yang menggunakan agama demi kepentingan politik, habis dengan tabung haji di belasahnya. Walaupun kita dah cuba baiki keadaan, tapi dibelasahnya juga lagi. Sampai saya terpaksa berdebat untuk rakyat mengetahuinya. Tapi akhirnya, qul ja'al haq wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Kebenaran pasti akan tiba. Cobalah kamu macam-macam, kalau fakta, ya tetap fakta. Alhamdulillah. Jadi itu contoh, please. Jangan ulang lagi dah. Sudahlah, sudah. Let us move on. Ya, sahabat saya. Karena tinggal seorang, you please tell to your other friends. Ya. Kita mau begitu. Kita mau sampai kepada destinasi negara ini yang diciptakan oleh pengasas kita. Ini dah jadi lingkup binasa hanya karena alasan agama, alasan kaum, jadi huru-hara negara. Lah, macam saya kata, ingat, sekilas ikan di air sudah ku tahu jantan betina. Bukan agama, bukan bangsa, tapi perut kita yang tak pernah kenyang. Tuan Speaker, mari kita pada waktu yang sama menyokong dasar. I have to be true to myself. Lestari yang diperkenalkan ini kita harus sokong. Kerana inilah masa depan dunia. Dan saya memohon kepada kerajaan hari ini, dan semasa saya dulu menjadi menteri, kita telah menengahkan tentang SDG ini sebagai satu framework yang perlu dijadikan sebagai satu teras utama. Saya nak ambil satu contoh apabila berlaku satu pertemuan antara kepentingan jaga alam sekitar dengan kepentingan para kapitalis yang tamak, selalunya kepentingan alam sekitar akan jadi mangsa mengalah. Kerana apa? Kerana pemimpin-pemimpin tidak tegas untuk membela keperluan alam sekitar. Saya boleh bagi contoh apa yang berlaku di Parlimen Parit Bunta, di Sungai Betul, di mana 200 hektar tanah daripada hutan kayu bakau yang sepatutnya menjadi penampan kepada zon penampan kepada angin ribut dan sebagainya, ya, tsunami dan sebagainya, telah dicerobohi. Dan kami telah berusaha untuk mempertahankan alam sekitar ini. Tapi malangnya perjuangan mempertahankan alam sekitar ini tidak mendapat tempat di kalangan pemimpin-pemimpin di negeri Perak. Dan saya ingin nyatakan di sini sebagai rakaman mewakili rakyat negeri Perak, Tuan Speaker, sebagai akhir ucapan saya, bahawa kita jangan hanya bercakap tentang dasar lestari, tetapi di depan rumah kita sendiri, kita tak dapat untuk memastikan kali ini, buat masa ini,
kita pastikan yang menang adalah keperluan alam sekitar dan bukan para pemodal dan kapitalis yang mereka tidak memikirkan masa depan, yang kita hanya meminjam bumi ini, Tuan Speaker, untuk generasi yang akan datang. Ia bukan milik kita. Sekian dahulu, saya akhiri dengan ucapan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.